Nyob zoo peb cov ntseeg txhua tug, ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv tseem pub rau peb muaj caij rov qab sib ntsib rau hauv daim video no. Zoo sab tias tau peb txhua tug, tsis hais peb cov ntseeg nyob rau hauv zos Ues no, Kais Kaus, Kaus Npus, Kais Yees hab lwm lub teb chaws, zoo sab tias tau peb txhua tug rau txuj kev peb hais Vajtswv rau ib zag ntxiv. Hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb heev kws peb muaj ib tug xib fwb kws yuav lug qha Vajtswv txuj lug rau peb. Tus xib fwb no yog xib fwb Lauj Tuam nyob rau pem Fab Kis teb. Peb zoo sab kws thaum peb ho tiv tauj rau nwg tes nwg kuj kaam qha peb, ua tsaug rau qhov ntawd. Cia sab rau peb cov ntseeg txhua tug peb yuav koom qhov video no hab peb yuav, qhov video no yuav txhawb rau peb txhua tug. Xib Lauj Tuam, zoo sab ua koj tsaug kws koj kuj accept peb qhov ntws moj ntawd hab, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Ua tsaug, cia sab tas peb yuav koom txuj kev pe Vajtswv le nuav txug thaum kws tej nom tswv rov qab pub rau peb muaj kev pe Vajtswv hauv lub tuam tsev. Ua tsaug rau txhua tug kws ho koom saib peb cov video. Ua tsaug ntau. nws mas pab txhia xwb kws zim me yam tus tim puv thuam Yexus. Pab fab tus valeur sur toi est répandu. C'est l'offrande de mon cœur. Je suis à toi, Jésus. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Je te donne mon cœur, il ne m'appartient plus. Ce que j'ai de meilleur, tout est pour toi, Jésus. Un parfum de valeur sur toi est répandu. C'est l'offrande de mon cœur. Je suis à toi, Jésus. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Prends mon âme, prends mon cœur, je te donne tout. Prends ma vie, me voici, je te donne tout. Mon cœur est à toi, tout à toi. Mon cœur est à toi, tout à toi. Kuv muaj zoo sab tau ntsib peb txhua leej txhua tus, peb cov tswv cuab hu peb ntseeg Zas Wes, lug rua peb pawg ntseeg nyob Cacao hab Iracoubo lossis peb cov ntseeg nyob Guyane teb. Ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv tau tsom kwm kuv hab kuv tsev neeg peb suav qhov dlawg txais kev noj qab nyob zoo, même si peb nyob rua ib ntu kws peb suav qhov dlawg raug tug kab mob coronavirus no. Zoo sab tas peb muaj caij nyoog nyob ua ke hab kawm Vaajtswv txuj lug ua ke hab. Kuv maj ib zaaj txhawb peb rua lub sij hawm kws nyuaj nyuaj rua peb suav dlawg no, kuv muab tis zaaj kws kuv maj rua peb, kuv muab tis has tas coronavirus puas yog ib yaam phem lossis ib yaam zoo rua peb noob neej. Kuv ncu thaum kuv tseem yau, kuv nyuam qhuav muaj 10 xyoo xwb, thaum ntawd kuv tseem yog me nyuam tub, kuv tseem nyob nrog kuv nam kuv txiv ces lub sij hawm ntawd mas kuv txhoj pob heev hab kuv ua li mej cov laus has kuv yog ib tug me nyuam laib mas los sis khib dwb heev, tsis mloog nam mloog txiv lus. Lub sij hawm ntawd kuv muaj ib cov phooj ywg feem ntau yog cov khej, cov Arab hab kuv muaj ob tug phooj ywg Nplog ces thaum peb tsis kawm ntawv ces peb yeej ntsu ntsaim ua ke li ces kuv muab saib. Lub sij hawm ntawd mas feem ntau kuv nyob ntau dlua ntsug kuv cov phooj ywg ntawd heev dlua kawg qhov kuv nyob ntsug kuv nam kuv txiv. Ces muaj ib hmo kuv xyov kuv mus ua li cas kuv rov qab lug tsev, ces yeej lig heev li lawm, ntshe tub ib tag hmo tub 10 moos 11 moos ib tag hmo lawm ces hmo ntawd kuv ncu has tas kuv rov qab lug tsev mas kuv yuav mag nplawm kuv txiv muab kuv qhuab nrog na ces yeej moog li kuv xaav ces thaum hmo ntawd kuv rov qab lug ces hmo ntawd ces kuv dlha paaj pawg huv lub xas loos xwb hab. Kuv nam nyob ntawd los txawm kuv tsis ntsaim nyob nrog qaab kuv nam los kuv yeej mag nplawm. Es lub sij hawm ntawd ces txiv chim heev ces txiv ca li tshu txiv txuj hlab saw na yom ces muab kuv nplawm ces kuv nyob twg kuv dlha qhov twg los yeej mag nplawm li ces thaum kuv xaav tam sim no na kuv lub sij hawm ntawd mas kuv yus saib kiag yus tej nqaj na yom, ob txhais nyiaj npab hab tej plab hlaub no ces cuag li ib kab lab ib kab lab tsuas cuag li nqaj sav kag sav kag xwb na ces yeej mob heev. Kuv ncu lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm kws ua rau kuv xaav has tas kuv txiv yog ib tug kws tsis zoo na yom, ib tug phem, pheej muab kuv tshev kuv ntaus, pheej qhuab ntuag kuv xwb na yom. Tab sis thaum yus lub hlub tom qab lawm yus mam to taub has tas vim cov laug tshev yus, has yus, qhov zag muab yus nplawm ntaus yus kom yus to taub has tas yam kws yus ua phem tsis zoo, kom yus txhob ua ntxiv lawm. Ces tom qab kuv mam li to taub tas vim txiv hlub kuv, txiv tsis xaav kom kuv yog ib tug dlhau ua ib tug me nyuam kws tsis mloog lus lossis dlhau ua ib tug tuab neeg kws tsis coj lub neej zoo na ces txiv txhaj li muab kuv nplawm kom txaus nkaus. Ces yam kuv saib txiv phem ntawd, yam phem ntawd cia li dlhau ua ib qho zoo rau kuv lawm. Rau qhov txawm txiv muab kuv ntaus hab kuv nplawm hnyav npaum li ntawd los paab tau kuv tsaag rov qaab lug xaam has tas kom kuv txhob ua ntxiv li ntawd hab kom kuv xyum ua tuab neeg zoo lawm. Ces yam phem ntawd paab tau kuv ua tuab neeg zoo, txhais tas yam phem ntawd yog ib qho zoo rau kuv lawm. Kuv pav rau peb paub txug kuv lub neej yav taag lug thaum kuv tseem yau es thaum ntawd yus tsis tau paub qab hau tias yus mus ua yam txhum yam tsis zoo, ces yus ntsib yam tsis zoo lawm, ces yam yus nam yus txiv qhuab ntuas yus, tshev yus nplawm yus, yam phem kws yus xaav puas tas yog yam phem ntawd paab tau yus ua tuab neeg zoo. Ces kuv xaav muab piv rau peb lub sij hawm no kws peb raug tus kab mob coronavirus no. Peb muab xaav ib ntu no tas tus kab mob no puas yog ib qho zoo rau peb hab ne? Yog suab dlawg saib zoo li yog ib yam phem, ib tug kab mob kws phem heev kws tua tau tuab neeg sai na, hab tuag coob heev mas seb tus kab mob no puas yog ib qho zoo rau peb hab. Yog peb muaj Vaajtswv txuj lug, yog peb muab nthuav hab coj lug nyeem ua ke tuaj quas zoo na yog, tab sis peb tsis muaj sij hawm, mej muaj sij hawm mej moog nyeem tom tsev, mej nthuav rau ntawm Huv Phau Tswv Dlim tshooj 5 moog txug rau tshooj 12 ces xyaa tshooj ntawd mas peb paub zaj no zoo kws yog has txug lub sij hawm kws Vaajtswv tso Mauxes hab Aloos lossis nwg haiv neeg lossis cov Yixalayees tsiv tawm ntawm teb chaws Iziv. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm kws Vaajtswv tab tom txhawb Mauxes hab Aloos lossis nwg haiv neeg kom puab tsiv dlim ntawm teb chaws Iziv ntawd. Ces Vaajtswv tso 10 yaam txuj ci kws lug raug Falaus lossis raug haiv tuab neeg Iziv ntawd kom puab paub has tas Vaajtswv yog tug muaj fwj chim hab nwg yog tug tsim txhua yaam. Tab sis ntawm 10 txuj ci tseem ceeb ntawd muaj ob txuj ci kws yog Vaajtswv tso kab mob kev nkeeg lug raug noob neej hab raug tej tsaj txhu. Ces ib txuj ci yog ib tug kab mob kws mob aws kws raug cov tsaj txhu na yog tsis has tej nyuj, tej tshis, tej yaaj, tej neeg, ces cov ntawd tuag taag li lawm. Ib tug kab mob thib ob yog raug noob neej hab raug tsaj tuab yam nkaus, ces yog mob ua paug na yog thoob ib ce. Tab sis txuj kab mob kev nkeeg ntawd tsis ua rua tuab neeg lossis cov tsaj ntawd tuag. Nyob huv nqai Vaj Lug Kub no mas peb pum has tas Vaajtswv ib lub hom phaj yog Vaajtswv xaav ua tej txuj ci ntawd tso noob neej pum has tas Vaajtswv yog tug muaj fwj chim hab tug ua tau txhua yaam, ces Vaajtswv ua tau cov txuj ci no rua Falaus hab haiv tuab neeg Iziv ntawd pum. Tab sis ib qho tseem ceeb Vaajtswv ua txuj ci ntawd kom muaj lub hom phaj yog Vaajtswv xaav kom Falaus lossis haiv tuab neeg Iziv ntawd noog Vaajtswv lug es tso Mauxes hab cov tuab neeg Yixalayees tawm ntawm teb chaws ntawd. Yog puab tsis noog Vaajtswv lug lossis tsis leeg paub tas Vaajtswv ua tau txhua yaam muaj fwj chim no ces Vaajtswv yuav rau txim rua puab. Ces kuv pav zaaj no rua qhov kuv pum has tas yeej yog ib zaaj kws lug raug peb tam sim no na yom, rua qhov peb nyob rua ntu kws peb raug tug kab mob coronavirus no, tsis has mej nyob teb chaws Vias teb tim ko lossis peb cov nyob Faab Kis teb lossis thoob qab ntuj. Tug kab mob no na, xus virus Nipah zaj na, tsis yog nyob nyob ca le tshwm plawg es raug peb noob neej nplaj teb no na yom, tsis yog ib txuj moo phem na. Yog kuv muab tug kab mob no coj lug saib tuab quas zoo mas, cuag le xyoo 2020 kom no yog xyoo kws peb noob neej nplaj teb txhua yaam kws peb tseb, yaam kws phem, yaam kws tsis zoo ntau ntau xyoo yaav taag lug na. Tes cuag le xyoo no yog xyoo kws peb rov qaab sau peb tej kev phem ntawd, peb sau xyoo no lawm kws yog sau tug kab mob coronavirus no. Thaum kuv hais no mas kuv xaam txug lub nplaj teb no na kws Vaajtswv tsim. Peb muab saib mas thaum Vaajtswv tsim lub ntuj lub nplaj teb no tsim peb tuab neeg mas Vaaj Lug Kub qha tas txhua yaam zoo nkauj hab zoo heev le, Vaajtswv txaus sab heev. Tab sis yog peb tig rov qaab lug saib lub nplaj teb no mas peb pum has tas noob neej yeej tsis txuag lub nplaj teb no lawm. Rua qhov peb tuab neeg nplaj teb yog ib cov tuab neeg kws ntshaw nyaj ntshaw kub lossis ntshaw meej mom, ntshaw kom luag qhuas yug, kom luag pum yug. Yog mej saib lub nplaj teb no mas muaj coob lub teb chaws kws muaj ntoo, yaav taag lug mas muaj ntoo ntau lossis muaj hav zoov ntau, tab sis vim cov tuab neeg nplua nuj lossis cov society kws muaj nyaj txag na yom, puab ntshaw nyaj txag lossis ntshaw kev vam meej ces cov teb chaws kws muaj ntoo ntau kws cov ntoo kws kim ces feem ntau cov teb chaws ntawd cov ntoo ntawd puab muab ntuv yuav luag taag lawm, ces tej hav zoov los yeej tsis tshua muaj ntau lawm hab. Peb saib tuab quas zoo lub nplaj teb no, tej dlej hav ntxwv na yom, mej pum has tas yeej dlaav le dlaav xwb, tub los tub le, ntseg los ntau na yom. Tab sis yog peb muab saib tuab quas zoo mas tau ntau xyoo lug lawm no noob neej muab nuv cov ntseg ntawd cuag le ib txha yeej nuv tuj noob los yeej tsis muaj ntxiv lawm, hab ib txha muab nuv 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 tes cuag le ntseg tsis muaj coob txaus peb noj lawm. Muaj ib zag kuv moog yuav ib tug ntseg, nyob Faab Kis teb mas puab nyam nyab cov npaj sauvage na yom. Kuv moog yuav ib tug sim seb, ib tug kis tsawv sim seb puas qaab na ces tug vov ntaj ntawd coj moog muab pw zes hab nws has tug nqe rua kuv tes tub yog tso cov tawm ua lawm ib tug ntseg na. Ces kuv tas sav puas yuav los tsis yuav ne ces kuv ua ib sab yuav noj seb puas qaab. Ntseg tsis coob lawm, tab sis nqaj ntseg nyob ntawm tej lub teb chaws tug nqe kis kawg le. Peb nyob rua ib lub nplaj teb kws yog peb saib tuab quas zoo, tej tub txawg tub ntse puab soj ntsuam tas tej tsaj txhu na kws yaav taag lug 50 xyoo 100 xyoo yaav taag lug puab tseem muaj nyob, tab sis xyoo no lossis 10 xyoo yaav taag lug no, cov tsaj txhu ntawd yeej tsis muaj ib tug le lawm. Peb nyob rua lub nplaj teb kws cov teb chaws feem ntau muaj vaaj muaj tsev vam meej, muaj tsheb muaj dlaav hlau, txhua yaam vam meej taag, tab sis vam meej dlhau lawm ua rua lub nplaj teb no tej fuab cuag tsis zoo le lawm. Rua qhov muaj tsheb coob dlhau, muaj dlaav hlau coob dlhau lawm, ua rua tej fuab cua muaj phab nyaj, peb nqug paa los cuag le peb tsis nqug cov paa kws zoo lawm, peb nqug phab nyaj ntau lawm xwb. Ces mej seb yaav taag lug peb noob neej tseb le caag na yom, tsis txuag lub nplaj teb, nuv ntseg taag moog le, ntuv ntoo tsis muaj hav zoov, tej tsaj txhu los yeej tuj noob lawm tsis muaj le lawm. Tej vaaj tej tsev lub teb chaws vam meej tseeb taag yeej muaj noj muaj haus txaus, tab sis tej fuab cua tej qoob loo tsis zoo lawm. Tes thaum peb sau na yom, peb sau dlaab tsi nub nuav na yom, tes peb yeej paub tas naj nub nwg nuav lub nplaj teb no pib su zuj zug lawm, Faab Kis tas c'est l'époque du réchauffement climatique lawm. Ces qaum teb qaab teb lub nplaj teb no tej nab kuab yaaj taag lawm na, en Antarctique et en Arctique, Ces tej fuab cua los yeej hloov tag li lawm, txwm lub caij nyoog lug nag los yeej tsis lug nag lawm. Tej zag txwm lub caij nyoog tshaav ntuj los tsis tshaav lawm, txwm lub caij nyoog tiv no los yeej tsis no ntxiv lawm. Tej tsaj txhu los puab ntshav tej qoob loo tsis muaj noj rua puab, tsis muaj txaus rua puab noj li lawm. Peb noob neej ces peb nyob nyob ib xyoo twg peb muaj mob muaj nkeeg, tej kab mob kev nkeeg ces peb tsis tau pum dlua yaav taag lug. Ces tshwj xeeb xyoo no lossis pib xyoo taag lug lub 12 hlis ntuj lug rua xyoo no, en début d'année 2020, tug kab mob tshab kws yog le coronavirus kws peb raug hnub no. Tab sis kuv xaav has peb lug li no rua peb kom peb txawj tsaag rov qaab lug xaam hab. Mej puas pum li kuv pum hab tau ib ntu no, vim peb raug kaw huv tsev taag nrho na, yog feem coob peb suav dlawg raug kaw huv tsev taag nrho lawm. Muaj ib zag kuv saib huv tes puab qhauj cuag li tej tsaj txhu tej miv nag miv noog, mos lwj, kauv lossis npua teb pib dlha zuj zus huv tej lub zej lub zog. Txawm tsis muaj ntoo, txawm tsis muaj nyom, tsis muaj dlaab tsi los puab yeej txaav lug huv lub zog lawm na. Tes qhov no tsis tau pum dlua yaav taag lug. Nyob huv cov nroog luj xws li Paris lossis nyob Fab Kis teb xws li nyob Suav teb Pekas lossis cov nroog luj kws muaj muaj pollution na, tam sim no cuag li tsis muaj pollution li lawm rua qhov cov tsheb lossis tej dlaav hlau tsis moog moog lug lug lawm na. Ces mej saib, yaam kws peb xaav puas tas phem na yog cov kab mob no, tug kab mob no ua rua peb suav dlawg raug kaw huv tsev taag, tab sis yaam phem ntawd ua rua peb pum has tas tseem tshuav qeeb yaam zoo hab. Tej tsaj txhu, tej qoob loo, tej fuab cua los peb txawj txuag, peb txawj tswj peb tug kheej no ces txhua yaam ntawd yeej rov qaab fum vaam tuaj ntxiv lawm. Ib qho ntxiv kuv xaav has txug yog tug kab mob coronavirus no nwg ua rua peb pum txug tug kab mob luj ntawm peb noob neej nplaj teb nyob huv lub qaab ntuj no, yog peb txuj kev ntshaw noj ntshaw haus lossis ntshaw nyaj txag, khwv nyaj khwv txaj na yog. Yog kuv muab xaus tuab lub lug, lug Fab Kis no ces yog le capitalisme. Peb pum nyob huv Amelikas teb mas yog lub teb chaws kws yog koj muaj tswv yim, en plus yog koj tseem muaj nyaj txag hab ces koj ua tau txhua yaam, koj lub neej yuav sawv yuav vam meej. Ces nyob Amelikas teb mas tug kws muaj zug tshaaj, muaj tswv yim tshaaj, muaj nyaj txag tshaaj, muaj meej mom tshaaj mas tug ntawd lub neej yeej yuav sawv xwb le. Muaj qee tug mas txawm tsis muaj tswv yim tab sis qev tau nyaj, txawm muaj tswv yim tab sis tsis muaj nyaj ntau na, tab sis nws muaj lub tswv yim ces nws qev tau nyaj ntau, ces nws lub neej yuav sawv hab. Qhov kuv xav has no mas yog qhov tas tej zaum yus ua lub neej na, kws yus tas tas yus twb tsis muaj nyaj, yus qev nyaj xwb na. Yog yus txawj ua lag ua luam ces nws moog zoo, tab sis yog yus tsis txawj no ces yus lub neej yuav qaug. Txhua yaam no yog qha rua peb paub tas nyob Amelikas teb lossis cov teb chaws vam meej kws ntshaw nyaj ntshaw kub lossis ntshaw meej mom, ntshaw txuj kev khwv noj khwv haus na, yog peb txuj kev ua neej ces peb ua neej tig rua peb tug kheej nkaus xwb, peb tsis yog ua neej paab lwm tug na. Ntu no na yog ntu kws peb suav dlawg raug tug kab mob coronavirus no, yog muab saib no ces cuag li peb ua num heev dlhau lawm na. Ces thaum kws tug kab mob no ua rua peb ntseg dlej num lawm na, ces cuag li lub nplaj teb no ca le ntseg le lawm. Kuv hais no parce que depuis seulement un mois na, yog nyuam qhuav muaj ib xyoo taag lug xwb, ib lub hli taag lug xwb, nyob Amelikas teb puab nyuam qhuav tshawb ntshav tas vim tug kab mob coronavirus no, ib hlis yaav taag lug no, nws muaj ze 22 lab tug Amelikas kws poob dlej num lawm, kws tsis muaj dlej num ua lawm. Nyob Fab Kis teb no ces peb ho raug muaj 9 million tug tuab neeg kws su dlej num lawm, lossis Fab Kis tas au chômage partiel. Yog peb muab saib nyob thoob lub qab ntuj no na, txhua lub teb chaws kws vam meej, ces toute l'économie s'est effondrée, txhais tas txuj kev khwv noj khwv haus, khwv nyaj txag, txhua yaam ntawd ca le ntseg lawm. Tsis has cov compagnie, cov tsev noj mov les restaurants, cov tsev kawm ntawv les cinémas, cov tsev, cov taj laj tshaav puam muag khoom, cov taj laj kws tsis muag khoom noj, txhua tug tuab neeg kws xaav sib sau ces puab yeej txwv lawm. Ces peb puas tas txhua yam ntseg hauv lub nplaj teb no lawm. Tiam sis Fab muab catastrophe na, Fab Kis tas, Fab Kis siv tas c'est une catastrophe yog ib qho kws tsis zoo tag tag rua noob neej na yog, économiquement, humainement et socialement, tsis has ntawm sab kev ntshav noj ntshav haus, sab kev ua neej lossis sab kev muaj lwm tus ntsug sib txuas lus na tej no yeej ntseg tag li lawm. Tab sis peb pum has tas yam kws tsis zoo no na yog, yog muab has tias yam kws phem no ua rua peb tsaag rov qaab lug pum has tas nws muaj dlua lwm yam kws tseem ceeb tshaaj txuj kev khwv noj khwv haus, tseem ceeb tshaaj tej nyaj txag, tseem ceeb tshaaj yam kws yus ntshaw meej mom, yus tsaa yus lub neej kom vam meej na, nws muaj tej yam kws tseem ceeb tshaaj yam ntawd. Tam sim no tes yog txuj sa lawm, txuj sa hab txuj kev noj qab nyob zoo. Tam sim no tes yog yam kws peb suav qhua dlawg ntshaw tshaaj, ntshaw txuj sa kom tau txuj sa lossis kom peb txais kev noj qab nyob zoo. Dlhau ntawm ob qho no ces yog lub cuab lub yig, la famille. Tam sim no mas yog lub sij hawm kws peb muaj caij nyoog ntau tshaaj plawg lawm nyob ntsug yug lub cuab lub yig vim peb raug kaw nyob ua ke lawm na. Raug kaw huv tsev ces ntsug yug tus txwj nkawm, ntsug yug cov miv nyuas, ntsug yug cov txheeb ze, peb nyob ua ke muaj sij hawm sib txuas lus ua ke lawm. Hab peb muaj caij nyoog txaus rua peb cov dlej num kws yaav tag lug peb pheej tsis ua na lossis peb pheej muab tso tseg pig kig mam ua na ces tam sim no peb muaj sij hawm heev ces peb txaus txaus sab ua cov dlej num ntawd lawm. Tab sis lub caij nyoog no qha rua peb paub has tas peb yuav tsum tau tsaag rov qaab lug pum txug peb lub neej yaav tag lug hab peb lub neej yaav peg suab na. Tej zag peb yuav tau hloov peb txuj kev coj, hloov peb lub neej. Puas taab kuv has txug txuj kev txuag lub nplaj teb no na, yog peb txawj txuag li Vaajtswv tau saam fwm rua Adas hab Evas tug txuag na lossis rua peb lub neej kom peb txawj txuag lub nplaj teb no kom peb txais kev noj qab nyob zoo hab na tes tej zag pig kig quas neeg, peb yuav tau xaav txug qhov no hab. Kom peb to taub has tas tsis yog txuj kev khwv noj khwv haus lossis txuj kev ntshav nyaj txag lossis txuj kev ua neej vam meej na, qhov ntawd peb yuav tsum tau ua los mas tab sis tsis yog qhov tseem ceeb tshaaj na. Qhov tseem ceeb tshaaj ces yog qhov kws peb tig rov qaab lug soj ntsuam ua peb lub neej seb tam sim no yog lub sij hawm zoo kws peb rov qaab soj ntsuam peb lub neej seb yaam twg yog yaam zoo rua peb. Tes cuag li Vaajtswv qha rua lub neej nplaj teb qha rua peb paub has tas kuv txaus sab hlo tso tug kab mob no rua mej txhua tug kom mej ntsib tug kab mob no, rua qhov kuv xaav kom mej txawj txuag lub nplaj teb no, mej txhob tua lub nplaj teb tab sis mej txawj txuag lub nplaj teb no. Kuv xaav kom mej txhob khwv caj khwv tuag lawm na, mej txawj qee sij hawm su hab. Cuag li Vaajtswv qha rua peb tas peb yuav tsum xyum coj lub neej kws tsis zoo li yav tag lug lawm, peb tsis txhob xaav txug peb tug kheej xwb, ntshaw nyaj txag rua peb xwb, khwv rua peb xwb tab sis peb tsum tau hloov cov no lawm. Vaajtswv xaav kom peb tig qaab rov qaab lug nrhav Vaajtswv hab nyob ze Vaajtswv. Yav tag lug peb txuj kev khwv noj khwv haus ntshav nyaj txag ua neej, cuag li peb vuag rua cov no ntau dlhau lawm peb nov qab Vaajtswv lossis peb tub tsis muaj caij nyoog pe hawm Vaajtswv hab. Ib qho tseem ceeb, yog peb tsis ntsib tug kab mob no na, cuag li peb tsis xaam pum txug has tas muaj Vaajtswv tseeb tag tag na yog. Cuag li peb tsis pum txug has tas Vaajtswv yog tug tswj lub teb lub chaw, yog Vaajtswv yog tug tswj lub nplaj teb no tag nrho. Es peb txuj sa ces nyob ntawm Vaajtswv txhais tes xwb. Ces txawm peb zoo li cas, peb yog haiv neeg li cas los peb txuj sa nyob ntawm Vaajtswv txhais tes xwb. Ces lawv li kuv pum, hab lawv li kuv txuj kev txhawb peb hnub no mas tug kab mob no na, tug coronavirus no, yeej yog ib tug kab mob phem heev li, tua tau tuab neeg coob heev tuag ntau lub teb chaws. Tab sis tug kab mob kws phem no yog ib qho zoo rua peb, tshwj xeeb rua peb cov ntseeg, kom peb tig qaab ntsoov rov qaab lug saib ntsoov Vaajtswv, kom peb tig qaab ntsoov rov qaab lug xaav has tas tam sim no ne, yaam tseem ceeb rua kuv yog dlaab tsi tag na yog, puas yog kuv tej dlej num, puas yog kuv tej nyaj txag, puas yog kuv tug peev xwm lossis kuv txuj kev txawj ntse na, dlaab tsi tseem ceeb rua kuv. Kuv xaav txhawb peb cov ntseeg kom peb siv lub caij nyoog no kom peb nyob huv tsev muaj caij nyoog ntau xaav, muaj caij nyoog nyeem Vaajtswv txuj lug, thov Vaajtswv kom peb tsa rov qab lug txuj fij chim hab peb tig rov qab lug leeg paub tas Vaajtswv muaj tseeb, Vaajtswv yog tug tswj txhua yaam. Qhov zag ntawm sab ntsuj plig mas peb, thaum peb ua neej yaav taag lug, tso kuv puam tas yaav taag lug hab yaav tom ntej no nwg yuav txawv lawm dleb lawm. Lub neej yaav taag lug ces peb khwv ntau, tshav nyaj, tsaa peb lub neej kom sawv, tab sis peb qee sij hawm tsawg tsawg rua Vaajtswv lossis tsawg tsawg rua sab ntsuj plig mas kuv xaav txhawb peb cov ntseeg kom peb tig rov qaab lug nrhav Vaajtswv tag tag kawg sab kawg ntsws, kawg peb lub plaab lub ntsws, kawg peb tug dlaag tug zug. Peb ua neej yaav peg suab peb xaav tas yug txuj sa nyob ntawm Vaajtswv txhais tes hab yug ua dlaab tsi kom Vaajtswv tau ntsej muag. Rua qhov peb lub neej yaav taag lug ces yog khwv rua lub nplaj teb no ntau lawm xwb, tab sis tsis yog rua lub nplaj teb no tias yog peb khwv rua peb lawm, tab sis tsawg tsawg zag peb siv zug lossis peb khwv rua Vaajtswv, lossis tsawg tsawg zag peb ua lub neej siv peb txuj kev ntseeg na, feem ntau peb siv peb tug peev xwm, peb lub tswv yim, peb txuj kev txawj ntse lawm ces peb muab Vaajtswv tso tseg ib sab lawm. Kuv xaus rua ntawm nqai ob no, ib tug kaab mob kws Vaajtswv txhob txwm tso tshwj xeeb tsaug ib tug tuab neeg kws txom nyem txaus nkaus mas yog Yuj. Peb cov ntseeg paub Yuj lub neej. Xub thawj mas Yuj yog ib tug txiv tsev lossis tug thawj coj zoo rua nwg tsev neeg, rua nwg quas puj, nwg cov miv nyuas. Nwg txhawj tsaam nwg tsev tuab neeg ua txhum ces txhua taag kis nwg yeej thov Vaajtswv hab kom Vaajtswv zaam txim puab tej kev txaug kev txhum, tej yaam kws nwg ho tsi pum tsi paub, es kom Vaajtswv zaam txim puab tej kev txaug kev txhum. Ces vim Yuj txuj kev ntseeg Vaajtswv ruaj khov ces Ntxwg Nyoog txhaj le lug has rua Vaajtswv tas seb Vaajtswv puas kam sim Yuj, seb Yuj txuj kev ca sab rua Vaajtswv puas ruaj khov tag tag ces Vaajtswv txhaj siv Ntxwg Nyoog lug ua rua Yuj ntsib kev txom nyem. Huv Yuj lub neej ces Yuj tau nwg cov miv nyuas, tej tug kws nwg muaj txhua yaam xiam tag puas tsuaj tag, tshuav nwg quas puj xwb, tab sis nwg quas puj los nwg quas puj yeej thuam Yuj hab thuam Vaajtswv heev tas, koj tub txom nyem npaum nkaus le ko lawm, koj kuj thuam Vaajtswv es kom koj zoo los mas. Ces Yuj has teb rua nwg quas puj tas, ua caag thaum peb tau zoo peb Vaajtswv tsaug, thaum peb tsi tau zoo peb ho thuam Vaajtswv, ces kuv yuav tsi thuam Vaajtswv. Ces Yuj txhaj le txav txim sab ca sab rua nwg tug Tswv. Ces peb cov ntseeg yeej paub tug kaab mob kws Yuj raug no yog tug kaab mob kws mob paug thoob ib ce na, yog yeej tsi tuag tab sis txom nyem tshaaj plawg le. Lub hom phaj ntawm Vaajtswv kws Vaajtswv tau siv tug kaab mob no lug raug Yuj mas yog Vaajtswv xaav siv, xaav saib seb Yuj puas tso sab tag tag rua Vaajtswv. Yog muab has tias Vaajtswv xaav sim Yuj txuj kev ntseeg. Ces kuv muab saib tug kaab mob coronavirus no kws raug peb noob neej, raug meej peb cov ntseeg. Kuv xaav tas qhov zag rua peb ib txha Vaajtswv yuav sim peb txuj kev ntseeg hab seb peb puas tso sab plhuav rua Vaajtswv. Kuv xaav muab has le no yog tas pig kig quas neeg na, mej hab kuv lossis peb cov ntseeg peb ho raug tug kaab mob no es peb pum txuj kev tuag ntawm peb xub nlag na peb yuav ua le caag? Yog mej xaav peb yuav xaav le caag? Peb puas tso sab rua Vaajtswv lossis peb yuav coj tug cwj pwm le caag? Kuv yuav xaus lus le no, kuv txuj kev txhawb zug peb cov ntseeg hnub no mas xaav qha rua peb paub tseeb has tas tug kaab mob coronavirus no tsis yog ib qho a zaj na, yog tsis yog nyob nyob ca le poob saum ntuj lug raug peb noob neej nplaj teb no. Rua peb noob neej mas peb pum tug kaab mob ntawd zoo le ib yaam phem, ib yaam kws tua tau tuab neeg sai sai hab coob tug nyob ntau lub teb chaws. Tab sis rua peb cov ntseeg na yog yeej tsim nyog peb saib tug kaab mob no zoo le ib lub sij hawm zoo rua peb kom peb tsaag rov qaab lug pum Vaajtswv, kom peb tsaag rov qaab lug nrhav Vaajtswv dlej sab dlej ntsws rua peb, kom peb tsaag rov qaab lug siv peb txuj kev ntseeg tag tag hab peb tso sab rua Vaajtswv. Ntau zag peb pum qhov phem, peb pum txuj kev tuag, peb pum tuab neeg tuag thaum qhauj huv tes le. Tab sis peb muab saib zoo zoo yog Vaajtswv xaav kom peb tsaag rov qaab lug pum txug Vaajtswv lub fij chim es nwg yog tug tswj txhua yaam huv peb lub neej. Peb txuj kev tuag, peb txuj sa, tej kaab mob kev yeeg peb tso nyob ntawm Vaajtswv txhais tes xwb. Vaajtswv xaav kom peb tig rov qaab lug cuag Vaajtswv, Vaajtswv xaav kom peb Tis rov qaab lug xaam has tas peb lub neej ntseeg yaav taag lug, peb kaam muab hloov yaam tshab rua yaav peg suab. Es tej yaam kws peb muab Vaajtswv tso tseg lawm na, tej yaam kws peb tsi ua lawm na, kws yog ntawm sab ntsuj plig, tsi yog kev pe hawm Vaajtswv, tsi yog kev thov Vaajtswv, tsi yog kev tso nyaj ib feem kaum, txhua yaam kws yog txhawb rua sab ntsuj plig lawm na, es yeej tsim nyog peb hloov yaam ntawd. Es rov qaab lug cuag Vaajtswv, rov qaab lug tso sab rua Vaajtswv, rov qaab muab Vaajtswv tso peb hauv ntej na. Tes dlej num, txuj kev khwv nyiaj txag, kev txawj ntse, meej mom txhua yaam ntawd yog nyob tom qaab lawm. Thov Vaajtswv kom Vaajtswv coj peb txuj hauv kev kom peb, txawm peb pum qhov phem ntawd kws yog tug kab mob ntawd los peb txawj muab qhov phem ntawd tig ua qhov zoo rua peb, txhawb peb sab ntsuj plig, txhawb peb txuj kev ntseeg kom peb tso sab rua ntawm Vaajtswv. Yog peb ntsib txuj kev pluj kev tuag los peb yeej nyob ntawm Vaajtswv txhais tes lawm. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb cov ntseeg txhua leej txhua tug kom peb txhob poob sab, peb txhob ntshai, tab sis kom peb tso sab rua Vaajtswv, es peb txuj sa, peb txuj kev ntseeg yeej nyob ntawm Vaajtswv txhais tes. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug. Ca sab tas lwm zag peb yuav muaj caij nyoog rov qaab sib ntsib dlua kawm Vaajtswv txuj lug ua ke. Thov Vaajtswv foom koob moov nplua mag rua mej txhua leej txhua tug. Peb mam sib ntsib dlua. Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv kuj pub rua peb kuj koom saib cov video no lug xaus li no. Es ca sab tas peb cov nkauj hab zaj num qhuab khai txhawb rua peb cov ntseeg rua lub caij kws peb tsi muaj txuj kev pe hawm Vaajtswv. Kuv kuj xaav txhawb peb cov ntseeg txhua tug kom peb continue saib peb cov video, rua qhov lub lim tas tom ntej tej zag peb yuav muaj dlua lwm tug xib fwb kha hab txhawb peb cov ntseeg, tsi has cov nyob nuav lossis lwm qhov chaw kom peb rov qaab npaaj saib peb pawg ntseeg zoo li dlaim video ntxiv. Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug, pub kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.